Sí, está sonando la alarma y apenas estamos llegando, ¿qué pedo? A la verga. A mí me dan miedo esas madres, güey, la neta, güey. Sí, güey, o sea, tú sabes que no robaste nada, pero... No, las putas que dan eléctricas, güey. Yo pensé que de polis. Yo sí, tengo Al chile sí, el güey. color de piel, güey. No Ya, ni mames. pedo. A ver, váyanse esa transición, mira. Agárralo, güey. Ay, sobre. Vamos a meter el billuyo. Que vean su número. No, ese aguanta. Bueno, creo que sí lo puedo censurar. ¿Qué van a vaciar? Ah, sí. La neta, güey. ¿Qué me podrían vaciar, güey? No